Hajduk Split. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Dzisiaj chcę was powitać ze Knurowa, spod tego Rathausa z 1929 roku. Napoczynamy dzisiejszy tajnik. Jademy, proszę was. Knurów to miasto, które ma prawie 40 000 personów. Przynależy do krysu gliwickiego. Jest największym miastem na Śląsku, które nie ma siedzibą krysu i jedynym takim pod polskim reskierunkiem, w którym reskieruje prezydent, a nie burgermeister. Miejscowość wspominano w dokumentach po raz pierwszy je w 1295 roku jako Knauersdorf albo Knurowicz. Prawa miejskie Knurów ma od 1951 roku. Sztattajlami Knurowa są okrągłonego Stary Knurów, Szczygłowice i Krywald. Przychodzi Krywald. Te dwie ostatnie dokuplowano w 1951 roku. Szczygłowice były osobną gminą, do której w 1928 roku dołączono Krywald. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 26% personów kwaterujących w krysie gliwickim zadeklarowało śląską narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku we Knurowie 59,9%, w Szczygłowicach 64,7%, a w Krywaldzie 75,7% personów welowało za Polską. Klasę tę wcielono do Rzeczpospolitej Polskiej. Od 1922 do 1939 roku przynależały do krysu rybnickiego w autonomicznym województwie śląskim. Miasto leży 30 km na zachód od Katowic. Niektóre miasta mają takie lazaryty, którymi richtig idzie się poasić. Tak jak w Pilchowicach ostatnio, tak tutaj lazaryt z 1912 roku. I też w tym lazarycie 23 grudnia 1979 roku przyszedł na świat Szczepon Twardoch, a o Twardochu rozprawialiśmy ostatnio przy filmie o Pilchowicach. Kto jeszcze nie widział, to proszę was, obejrzyjcie sobie, bo richtig werci się. Za mną kościół rzymskokatolicki świętego Cyryla i Metodego. Budowany w latach 1937-47 w sznicie modernistycznym. Turm z 52 roku, Warhany z 56, a to co mamy Rhein z lot 1960-62 jest to projekt artysty z Zakopanego. Knurów zaczął urbanizować się dość niedawno, na początku XX stulecia. No to skuli industrie. No i wzdłuż dzisiejszej ulicy Niepodległości obejrzyjcie, jakie mamy richtig piękne kamienice. Za mną cosik, bez czego nie byłoby miasta Knurowa, Gruba Knurów, która powstała w 1903 roku. Dzisiaj tu mamy dwa szachty, jeden stary, drugi nowy. Gruba w 2009 roku pokuplowano ze Grubą Szczygłowicę, o której jeszcze będziemy dzisiaj rozprawiać. Kiedyś były tu 4 szachty. Von Felsen 1, 2, 3, 4. W 1922 roku, kiedy ta gruba przyszła do Polski i przejął ją Skarboferm, polsko-francusko skupina, we wrześniu 1922 roku przyjechał tutaj Adalbert, tak richtig Wojciech Korfanty, tak się kozał mianować, i uczestniczył w fajerze, kaj nadawano nowe miana tym szachtom. Von Felsen, w ogóle skąd to miano? Gustav von Felsen, jeden z inicjatorów grupy. Von Felsen 1 nadano mu miano Piotr. Von Felsen 2 miano Paweł. Von Felsen 3 wcześniej zasuto i von Felsen 4 Foch. Pierwszy Piotr, von Felsen 1 już go nie ma. Rozebrano go i kółka z tego szachta są dzisiaj w Oberschlesisches Landesmuseum. W Muzeum Ziemi Górnośląskiej w Rettingen w zachodnich Niemcach. Tam też pamiętają o Górnym Śląsku, bo tam mocka Ślązoków mieszka. Pamiętamy
całkie 20 stolecie to migracje Ślązoków tam na zachód. Szacht Paweł, to mamy ten szacht, który widzicie, jedyny stary, który się zachował. Szacht Chino zasuto, to go nie ma, i czwarty szacht to Foch, to marszałek francuski, który fest przyjął Polakom, a nienawidził, no, nie miał rod Niemców, bez to nadano mu miano tego francuskiego marszałka. Jeśli myślicie, że Knurów to ino budynki, które powstały za komuny, no bo wtedy Knurów stał się miastem, czyli budynki socmodernistyczne z wielkiej płyty powstałe za Gomułki, budynki powstałe za Gierka, no też takie są. Są i też domki fińskie z lat 50., no ale nie ino, bo gruba powstała przed wojną, jeszcze za czasów niemieckich, to i kaś te grubiorze musiały mieszkać i powstały stare osiedla robotnicze, patronackie. I kajmy są my właśnie na takim osiedlu. Kolonio 3. 4 kolonie powstały. Pierwszo i drugo w latach 1910-1915. Trzecią, na której my są, 1906-1921 i czwarto 1921-1939. Ta kolonio przypomina trochę ta koloniowe Czerwionce. Ino, że tam mamy wszystko ze cegły, a tutaj tynkowane, niekere odnowione, niekere jeszcze nie. I fajnisty klimat, zegródki, a to jest te osiedle, koncepcjo, miasto, ogród. Pięknie, pięknie to wygląda. Słuchajcie, jeszcze chyba, że coś... O, chlewiki, słuchajcie, tu są, no tu już nie wszędzie się zachowały. Ale obejrzyjcie, jak to wygląda, pierunie, tam te okiennice. Naprawdę to zachwyca. I to przy głównej sztrasie, ulica Dworcowo, i tam możemy iść i dali Sienkiewicza, Mickiewicza, Rostomajte ulice. Ja się zachwycą naprawdę tym, bo je na czym ślepia zawiesić. Słoneczko śni, żonka się krząta, syneczek śpi, a tam na wieku słoneczko śni, żonka się krząta, syneczek śpi. Górnicza lampa się pali, to słonko w naszej kopalni. Z pociemnych gór węgiel dziś razem dobędziem kilofem łomem ze stali. Z pociemnych gór węgiel dziś razem dobędziem kilofem łomem. A tutaj na kolonii co? Szajbunek Kolonio i Hajduk Split. Ktoś kibicuje chorwackiemu, dalmatyńskiemu, splickiemu klubowi Hajduk Split. Chwala, brate, Szajbunek. Dziękuję, bracie. No, kto by na to wpadł, że tutaj na Śląsku 1000 kilometrów Split. Ktoś o tym myśli. Grubiorze mieszkały we familokach, a kaj mieszkał dyrektor. Tutaj, we willi. No ale budynek jest z 1853 roku. Gruby jeszcze wtedy nie było. Bo to najpierw był dwór. To były zabudowania dworskie i to jest taka pozostałość tego, zanim Knurów, Knauerdorf zaczął się industrializować. Budynek wyglądał troszkę inaczej niż literowski. Miał taki turm, dzisiaj już tego nie ma. A co tu jest terowski? Izba grubskich tradycyjów. Sumy terowski we tak zwanym lapidarium. W 1599 roku stanął tu kościół świętego Wawrzyńca, no i starszy we Knurowie. No, dzisiaj go tu nie ma. Mamy ino takie fundamenta, takie cosik. No i idziemy. Tu wchodzimy do tego kościoła, a tamkaj był ołtarz je krzyż. Krzyż z 1895 roku, no ale on tam nie był pierwotnie przeniesiony w 1938 roku. Kościół zawrzyto w 1926 roku. Kiedy był za ciasny. Wybudowano nowy kościół naprzeciw lazaretu. Dzisiaj tam jest kaplica przedpogrzebowa.
Kościół Świętego Wawrzyńca w latach 1935-1938 rozebrany i przeniesiony na Górka Redena we Królewskiej Hucie, no wtedy już Chorzowie i dzisiaj też. Byliśmy tam, Roztomili. Jeśli chcecie, to obejrzyjcie ten tajlik. Fajnisty je, bo tam z Kieronem się trafili, za Kamilem Nowakiem. Roztomili, co tu jeszcze było? Kirchhoff. No i mamy roztomajte graby. Tam pochówki były tutaj aż do lat 70. Ja. I mamy jeden taki zwiedowny grab. Jan Słonina. Co tu mamy? Szajbnięte. Tu spoczywa w Bogu mój ukochany mąż, nasz wiernie starający ojciec i starzyk, nie dziadek, starzyk, bo tak go dano tutaj. Wiemy, po śląsku też upa, no ale upa bardziej we takich właśnie większych miastach, albo bardziej tam na zachód Górnego Śląska. Tu bardziej właśnie tak mamy ten Beispiel, jak to richtig wyglądało. Grab z 1911 roku. Co tu jeszcze? Niech odpoczywa w pokoju. No niby po polsku szajbnięty, no ale z wykorzystaniem tego śląskiego miana starzyk. Kiedy wychodzimy z lapidarium, mamy tutaj tabula, kero łodowo z oca tym, którzy poginęli we 1945 roku i nie skorzy, w lagrach, byli wygzuci i tak dalej, i tak dalej. Ofiarą terroru stalinowskiego, prześladowanym w obozach pracy w kraju i ZSRR w 1945 roku. My wiemy, że to nie ino były Arbeitslagry, no ale też koncentracyjne lagry. No a obok tej tabule mamy taką tabula ze historią. Co tu mamy szajbnięte? Alojzy Koziełek, tam jego historia, tego Farorza. Narodzony na Opolszczyźnie. Słuchajcie, nie go dejcie, tak nawet ostatnio, że się trafił z taką ślązoczką. Fajnie go dała po śląsku. Też ze takiego śląskiego szczodowiska powiedziała na Opolszczyźnie. Pero nie, to jest zachód Górnego Śląska. To Poloki wymyśliły po 1945 roku takie miano, tak jak u nich Lubelszczyzna, Chełmszczyzna i roztomajte inne rzeczy. Takiego czegoś na Śląsku nigdy nie było. Nikt nie mianował na Śląsku tego typu mianami roztomajtych regionów. To jest Górny Śląsk, to jest zachód Górnego Śląska. Sumy we Krywałdzie. Stadtteila Knurowa od 1951 roku. Od 1975 roku fungował tutaj werk, prochownia. A czemu proch? No, na grubach był potrzebny, co by wysadzać ściany i posuwać się dalej. No, dzisiaj to już tak nie funguje, mamy wszystko moderne maszyny. Potem tu był erk. Werk tworzyw sztucznych. W 1998 roku potajlował się na plast i kateks. Plast wytwarzał, kateks sprzedawał. I my są tak troski pomiędzy tymi werkami. W 1987 roku prochownia, która jeszcze fungowała w tym ergu, uczestniczyła we produkcjach filmowych. Pociąg do Hollywood i orety nic się nie stało. A kajmy teroski są? Czemu ten kościół? Kaje teroski nabożeństwo. To był cechaus. Ja, kaj cechaus może być przerobiony na kościół, no chyba ino na Śląsku. Do 1921 roku był cechaus. W erku, który się w ogóle na zaczątku mianował Ligneze, ja? Erk to je nie skorzy. I w tym roku poginęło mocka ludziów i od tego roku już to nie ma cechaus, ino właśnie kościół. Kościół Świętego Antoniego tutaj we Krywałdzie. Szczygłowice od 1951 roku we granicach Knurowa. A za mną gruba Szczygłowice. Dzisiaj ruch Szczygłowice, gruby Knurów Szczygłowice. Gruba założono tu w 1957 roku. Napoczęto federować we 1961. Jest to jedna ze najmłodszych grubów. Przynależy do JSW Jastrzębsko Spółka Wąglowo. I ma federować jeszcze do 2055 roku. Złoża węgla nie są ino pod Knurowem, no ale też na placach dzisiejszego miasta Czerwionka Leszczyny i na placach gminy Pilchowice. Tam szachty ze gruby, a tutaj co
hołda. Prawdziwo hołda jeszcze nie porośnięto trową, tak jak to we Łaziskach. To je właśnie Śląsk, to jest Górny Śląsk. Obejrzyjcie, jak to wszystko wygląda. Prawdziwo czarno hołda i czarny Śląsk, no ale tu już natura se radzi. Zielone, to kiedyś wszystko będzie zielone, no ale hołda po jednej zajcie, hołda po drugiej zajcie i industrialny klimat Górnego Śląska. Rostomili, moglibyśmy jeszcze gadać i o tym, jakie tu są osiedla, no ale myślę, że to styknie. Krótszy tajlik niż Łońskiego Tydnia, bo Łońskiego Tydnia żech przesadził. Dziękuję wam za dzisiaj, a za tydzień chyba będziemy się widzieć z taką babą we powiecie tarnogórskim, no ale obejrzymy. Gliwice jeszcze muszą zaczekać. Dziękuję wam za dzisiaj, abonirujcie, filujcie, bawcie się.